Донъяс пелькӧдӧм, туйяс дзоньталӧм, спортивнӧй школаяс эмбуралӧм. Татшӧм юалӧмъясӧн шыӧдчисны юралысь дорӧ личнӧй приём дырйи регионса олысьяс. Сідз, интасаяс корисны отсавны «Юность» спортшколалы. Сэтчӧ колӧ самбистъяслы экипировка. Секцияын водзмӧстчӧны 50 морт. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти, мытшӧдсӧ колӧ венны октябрь 1-ӧд лунӧдз. Отсӧг воас и Луздор районса Леткаысь олысьлы. Сійӧ норасис Школьнӧй улица лёк туй вылӧ. А сӧмын сэті позьӧ воӧдчыны вичко, шойна и олан керкаяс дорӧ. Владимир Уйба юӧртіс, мый сьӧмыс вичмӧдӧма нин йӧзкостса бюджет уджтас подулын. Валентина Васильевна, я даю поручение главе муниципального района Прилузский, руководителю администрации Нестерюк Ирине Владимировне решить вопрос по приведению в нормативное состояние автомобильной дороги по улице Школьной села Летка Прилузского района и доложить об исполнении в срок до 30 сентября этого года. Большое вам спасибо, да, Владимир Викторович.